omugusia agatebanga mungaino atari monene ekero mushike William Ruto achete agatoeresa yategete gukora yes agateba pesa mufukoni usiga tukagenda hoteli yamo eribonchali yale tugaikana singa tukiare kuru ku economic water park yes tukiare kuru ku economic forum agatoeresa ibintu byonse yara akore gusi nkoranga kweri omungwano yesa konyora Burayi nati enje gusi atema mangane chipara Sotik Keroka Kisii Road never expanded into Dual Carriageway agatebege tikendenga ntutu aresirunga gusinyango so akadiga set agadi commission keria ya suneka umanyana agatebanga iga chindege report ye engineer technical report yatebiranga nchiko nyara korand na go take off agatema mache abonyunyu dam amaja mawewo nechi project chinde chinyinge agatema ngege nanga byonsi ngo jibiro okolekana ngotebinga Nyasaye numuya kiagera engakina betenere asumwa koyomo abantu baminto bagusi mumanyanga inamo sumete sana mumurori namo sumete inkaira chigabanechi simbarati yaro abachumbe bonse from both sides bali balinga basimio na UDA mpaka ase William Ruto ama genderali watotebeti inje bono nde minister umurai kurugusi koranche tuikeraniria magenderaya nimbairite mara gatatu ilio maerio mpaka ba MCA bonse ba Kisii county mbachete Kakamega tuikanasa nere chinga kichionse otebanga machuganya na koleke agachanga ndebinga kenda naba isimiwa abachiminsuweta chionse pi ebintu bigwantebiri byanse kubwatibwa tukajagire minsu ya health abajumbe no bale abagabana no bale mpaka Simbarati majogwa kubwatiki cancer center area umuntu nyachagete Fred Okengo Matiangi no muswati tolenge PS means of health olikuru kususa ni mochache majogwa kabwatia egento keri no kero charia umuntu isoko tebya maene bali ba minto nabo achagete lakini nje ngagesuguma kinde naba bonsi nabaira ase president twati kubwati ali tukagenda water ase minister ni GPS chiae ni director channel chons kubwati mangana bunyunyu dam kubwati mangana amagwewu kubwati project ya kigati pie ko manyana ajita gatabanga project area expanded ekera abantu abange agateba chibi ase chiabwaneteko kuruwewo the year 2023 abantu baminto ngolengi muri kwe manganaaya ntora twaro budwairo bulwo kweba naro jobo naende akagenda kurwali ase tuachete kiagara basa kirinki anya gocha akagenda Nyankuru naende go ocha amaja ali naende ngagachigora bano ku Nyankuru gasa alenge bono egairite nga abantu bebire naende akagenda ku chipara chiri chionsi pimpaka ali asachitaka akabeke foundation stone nga yansi numusike William Samoei Ruto nabajikwa metalia igo nebintu binde ntaeresa kiagera asumwa koyo monaba numuskolia ase serikali yae naruje binde bingi ebinkolengia bakenya bagendete korra bono iga inche buna majo marakabiri ninchite ngagie yamo ngomatenga musenjera ndoche bintu bikogenda bintu tindo chinga nkogenda biroya engagi yakabiri onya gosomi etabu kia Justin Muturi yo olenge Attorney General agatanga aba waziri bane bali tu arochenga n'abantu tule twakorere gas tunganga mbaga kake turuchenga sete chieti buya ntuchieti tukamorora inche Justin Muturi Owaro Eliud na Salim Mufuria aba abantu bane baganja muna cyamani yabo
kumweresa ng'a mose ebinto bitarigo kupadirika ensege ndabuya igo ng'a oyo minto Ruth yes nche ngoteba ng'a Nyasaye nomuya anduse tiyo ase engaki endonge kiagera neriko nare gocha goyaka oisa kurigereria track record Fred Okengo Matiang'i tari ng'eto komotoki nase ng'encharo omogusi omomororia namaete egasi omomororia isa koigwa nafasi yokora ense yaitu Kenya nechenchi omomorori tabwati oboinche kiagera eserikali ero bono iga igejeitakerete ebesa yonsi yasangereria yareta obotaka yamanya koirana bono naende gotwara siringi 200 nkwara omwaka oyo omokaro oberete ng'a nechisingi echibono omwaka agatachwa gwa emiaka 99 agasiria oboma bwaye eye tari serikali tutagete serikali go create opportunities abanto twerigeria tari gotura bareta obotaka bamanye gocha goteba ng'a tiga togenda motu igo tugusupport Fred Okengo Matiang'i na nabwate support Kenya engima ase eng'encho ng'a nanyare kora ense na kunyeturi kurwa ase emechandere emenge koreng'ana buna ere bono iga